Good morning, welcome back to my channel. Langsung ke nerok tutulan dengan ketal blog bayap hwnkhe tabung ke pasta ke pungo himlanya ndaga sing ready nglai tong lai kyo ke mami sing nongkhor yako borong nang nasing gai tong tabu tui khopsa nang phaigen ente sin noko kipli tong tui khopsa nang gai hunchilai ani juta arasi iko Tommy bo nongkhor himna baga ready ang tikop nang phaigen ado himlai tong layo tabuk jom sok tu yang kami yang lama bose kibi tong phayo lam kinaro ko kibi uta brok ba ai ma si rok nogo phan su tu ya bro ba eri phan khigla iko andol kunung lak Tommy himi aku nyogo sok ke bayap hwnkhe ko anora khumtia barsa bubar barka moto mani sidde motom samurok khlai sinai tabuk ke tabuk bayap song mamu songna nai tongang ready khlai ready kha tam songna nai hwnkhe tabuk phunugano iko gangla phantong mukhoi sejana bathai hwnkhe alu hwnkhe gori kha nogo alu kurin ba galo rimali ada ko hwnkhe to moso to thogo somrijak kebe sung tabuk songra nai video rok nai norok hamsa kan like share rok khlai jete comment rok khlai jete ani channel no ketal nai kan ke subscribe rok khlai jete ekdom video rok khlai aram nangya tam bagen ke nangye rok krungi bagui channel ba ekdom down khlai jak hekan te tam khlai gai channel no khibiri mai angkiba aboni bagui no kaisi kuisupa no khlai ma tonguta banjirit langmani bagui kabe songrok saput khlai do nang saput belai khali nang sino saput khlai ga ke ani channel bo kisok kisok kanan ni de saput khlai ya ke kai man lak ta mui box sakranai mosok gothang derma tui ini kita saur pias rejak hului pias huli rebe thangga to kisam sinai mai kisam kai ko nung mereka meeting khana mai chabi kha bayap song phungni tamo ban thena ni bo samung tiklai din sarita kora ro khaita sari do ngi taba rong rida ni bagai nai tong khlok ni naigra na dog ro khaita bupra jak no ta jing te se buprai ri ba khyang ke primary ma bo sitra suka ni rong rina nai mo je no ketal kru kota obo primer silbai mani upur kalar kita ke rong kak ma kahin sama jo pura kita doga rong rir sino sakau na ta se primer silimang kamu ke hai pa no rang nang le primer bu sil na kan kabu rong simne silir sini Tolong. Lihat kobe.
kasih. Bagus ya. Ika bayar sangan doga rong remani doga kaisari baik ya naik thok doga kai doga kaisari mah punya nih rong pai tangka ang belai rong ko nak kai dikata kai obo odek iko cuka dok simiri baik kita jaga nih cuka dok simiri baik ha kita bu belabri dan bagang dong teh kise pai har granai ke doga ni baik hang kise for kiro dinani ya furu kai ceng sinaita yang masa butuh karen sinamna ni bagar ready khlai dong muleu mo anya no de ta mo anya beneng norma ya de pa nu sim da leng tongro ang khleng ya de akini bunyi kesara pai pra karen sinam tina pubo butan an ko ni mahin kena kalang di oh jesabo ni beklab arda ucap kholop mani ha abu tiklai tu deh butabo karen sinam nai ang hwnkhe dogana thange rong na hargra nai sarikun khabai apso hwnkhe ang tabo lepungao se phaijak hwnkhe ang jagao cake kaisa order rimani abo nasing tong logi logi se sinam tlang na nai du agi sikang order khlai jagi angke abo ni bagoi nasing tong mani lesuka angke ba nasing tong mani selesu katai ko video kisa khlai tong kha hwnkhe iko finally cake sok pakya iko white color cake na naithoka sabai gradi cake na naithoka kosak kita abo agi sinam jaksi hwnkhe ang o jaga order khlai agi 1 kg nogo sok paika bayar song kan nogo sok paya kui se dukan ko thang phai ke kan cake ni obostha bring thang nai gradi no nang funo gana cake bai thangkani ko saijung ni bagai ge cake to norok nu khunai ko bhai ge cake bai watermelon chari sinai chari nan bagai ready khlai tong ang ko rawui dawai tong thik khlai tong ta ge teh thaisa berana watermelon duita tu bukha ge mai song te tino khlai tong mang song te tino iko mai song tong mai kutuki tong kha hangki yang rai tong hari ko omo tak porser khabi nang ni ko teh thaisa tong ko omo no ranai ta bugang mai rok jai khai kiranai ang mon phultai these ragra na inke bu phakete nogo sopaya ko boga jab thangjak tini thaisere mela 3 tarik lang ke mela tang ko rijab thangjak ta angke bo phainani akta doktam na akta sarata rok ke janga prose ke grana phanu nasi kama ta kita bang ready khlai borok phaya sine ready khlai tongani bagai lomon phul rok rana ni bunyi bus kagong ke bezang nai kabun bagai tabun jotno ready kheraw ya koi fikna ke toni nai ta ready khlai dong bayar song motamuti pai kha samu hwnkhe tabung nokor kisa poriskar khlainai oke tini nok dogari rong rimani bo rong bahai tomi gesi nok ika tini ni party momphol party ngai tini khai na singjak nai rong sok pai kai go
다복지 사라땅카 뿌라 딱혼 좀 깨고 말아야고. 나 싱라이 동라이 로거이럭시 동거시. 땀 사반 옥티클라이 동. 메라오 사반 만에 하지 그나 꿀라 홀라. 양 홀라. 빼gat 홀라. 땀 스각 동바 파스타. yang barde malik bu shela jaga rokoi dong ha ke pun phaya kong ka sara tang tong kha nare table no table di boy rok budi khmar 타네는 타네 싫어 제로 타탄 시미 지금 그래 có sao cái tùng này ra nó chỉ không biết là sao đó biết là sao cái còn play chỉ còn nhưng mà chỉ mình sao đi bay đi sao đi 이 뭐 배가 미안 배가 그냥 잡어 나한테 같이 잡아만 해 등살이야 나가 너가 나나 badan pagi tu terus dia kasih tin pengen dia pagi kata 아 가자 이놈 갖다 드시냐 가자 맛있었어 그리고 네 나나 시계 cái video sih jalan masa kurang serai dokter serai pagi sini kamu 오, 하래 그래. 무상 그래. dari lah besar tu je hwnkhe beb tabang rokoi song khathunani ang haus thudu hwnkhe camera khanyar bamsu camera kahbe khali ya ke grama simisi tisai tongso yang borok rokno khai tis tis sali ya hwnkhe norok borok rok nugu siman liya na hwnkhe borok bo kom na sung nokhla kaisi salayo kari rokni birthday batai tamba cake sini rawoi salai kheta itini horni to sungnong sinai hwnkhe tini vlog nang ojokni end khlaisinai beb song itu hor kaham